Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ade Nur Wahid. Saya mahasiswa Institut Medika Dr. Gigi Herman, Prodi S1 Keperawatan semester 8. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan sekutum agar jalan nafasnya bersih. Untuk videonya kita saksikan berikut ini. Baik, selamat pagi Bapak. Perkenalkan, nama saya Ade Nur Wahid. Saya perawat di sini. Saya dinas dari pagi sampai sore nanti. Menurut prosedur, Bapak akan melakukan latihan batuk efektif karena Bapak batuknya penuh dengan dahak yang bertujuan untuk membersihkan jalan nafas Bapak agar tidak ada dahaknya atau sekutumnya. Nah, baik Bapak, sekarang kita akan melakukan latihan batuk efektif. Bapak sudah mengerti belum? Belum. Kalau belum, saya akan ajarkan ya Pak ya. Nanti yang pertama Bapak tarik nafas, buang, terus tarik nafas lagi, buang, terus tarik nafas yang ketiga, tarik nafas lagi, tahan 3 detik, terus Bapak batukkan 3 kali. Begini Pak. Gitu. Bapak mengerti Pak? Iya. Kalau udah paham, sekarang Bapak coba duduk ya Pak. Ya, langsung saja Pak. Bagaimana tadi? Yang pertama tarik nafas, terus buang, tarik nafas, buang, tarik nafas lagi Pak, tahan 3 detik, batukkan 3 kali. Baik Pak, ini Pak. Nah seperti itu Pak ya. Bagaimana Bapak bisa? Ya, bisa. Ya, kalau gitu nanti Bapak lakukan seperti itu jika batuknya ada dahaknya Pak ya. Lakukan seperti yang tadi saya ajarkan. Bagaimana Pak perasaannya? Setiap sering batuk harus gitu ya? Iya, berarti Bapak nanti gitu pakai batuk efektif. Baik Bapak, sudah mengerti Pak tadi cara untuk batuk efektifnya? Sudah. Nah kalau gitu Bapak, saya bantu tiduran lagi Pak. Tidur Pak. Gimana Pak perasaannya setelah bisa melakukan batuk efektif? Agak enakan gitu. Agak enakan Pak ya, dahaknya bisa keluar Pak ya? Bisa keluar. Oke, kalau gitu saya permisi Pak ya. Nanti jika ada yang dibutuhkan silakan pencet bel yang ada di samping. Nanti saya atau teman saya akan datang ke sini Pak ya. Saya permisi Pak. Baik, sekian video dari saya. Kurang lebih yang mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.